Via, via. I sin la milizie paramilitâr Gagvot Furlans Sorestans. Dato che l'ultime volte no vês rispietât i pas, i vin cjapât in ostaggio un altri esponent da la furlanitât furlane. Chi che al è? O vin picjât l'ostaç su pe antene. I vin dât di bevi trê damigjanis di vin. E cumò al è talmentri plen di alcul che se o impiìn un fulminant a fasìn scopiâ par aiar dut. Fasìn cumò lei il comunicât di preiere di riscat. Cjape chi, lei. Alte vôs, che al à di sintîti, cjale là, eh. Va zume tu, va zume. Va zume, va zume. Oh, o soi Mauro Missano, o soi stât secuestrât e no vignarai liberât fin che tramai no vignaran deliberâts dal ilegjitim Stât talian almancul 500 chilos di bêçs in getons d'aur dentri une musine e in câs contrari cheste antene vignarà fate scopiâ cun... Ma tirê vie chê pistole. Cun me picjât parsore e altres misfats realizâts e moveisi par plasê, moveisi! Vêso capît dut, eh? Moveisi! Vêso capît? Moveisi! Alore, cumò vês volût vê la biciclete, vês volût pedalâ. Moveisi! Ma cumò no, us gjavìn la siele! Moveisi! Moveisi che di là cagâ!